Tere! Ja mul on rõõm, et oled tulnud kuulama LHV kodulaenuseminari. Taas kord, nagu meil juba traditsiooniks on saanud, igakuiselt mingi uus põnev teema teieni tuua. Ja täna see seminari teemaks on oma finantseeringu võimalused. Mina olen Kaiti Peremets. Olen LHV's eraisikute finantseerimise osakonnas kvaliteedijuht ja tegelen igapäevaselt kodulaenu ja eraisikute finantseerimist puudutavate teemadega, nii et tõenäoliselt oskan nii mõndagi sellest teemast siis läbi oma kogemuse rääkida. Meie seminar kestab täna umbes tund poolteist. Kuskil tunnikane või peale kulub siis ettekandeks ja kindlasti lõpus jääb aega ka teie küsimusteks. Ehk siis, kui tekib jooksvalt ettekande jooksul küsimusi, siis pane aga julgelt need kirja. See võimalus siis on olemas ja vastan meeleldi kõikidele nendele siis peale ettekande lõppu. Aga hakkame siis minema ja mis see oma finantseering kui selline on, et selline keeruline mõiste, aga proovime siis lahti rääkida lihtsas keeles, et mis see tähendab ja kuidas siis oma finantseeringut koguda, millised need oma finantseeringu võimalused on. Ja mis siis, kuidas on võimalik seda oma finantseeringut siis nii rahas kui ka muudes võimalikes vahendites siis asendada. Aga veel enne, kui me hakkame täpsemalt rääkima oma finantseeringust, käiksin põgusalt üle ka sellise ülevaate siis, et milline see koduostuprotsess üldse välja näeb. Et mõnedel eelmistel seminaaridel, kes on varem osalenud, oleme ka seda sama slaidi vaadanud ja sellest rääkinud võib-olla veidi pikemalt, aga täna siis meelde tuletuseks, kui on mõni korduv kuulaja, siis räägin selle veel kord üle. Et milline see koduostu protsess siis niimoodi lühipunktidena välja näeb? Et kui siis on koduostu soov või on juba sobiv kodu leitud, siis kõigepealt tuleks alustada kodulaenu taotluse esitamisest. Et see annab siis pangatöötajale suurepärase võimaluse teha siis täpne ülevaade laenu taotleja siis võimalustest ja pakkuda siis meie poolt nõustamist, et kas soovitud laenusumma tuleb välja, mis see soovitud kodust on võimalik või millised need võimalused siis on või mida nagu tegema peaks, et seda oma unistuste kodu osta saaks. Ja kui kodulaenu taotlus on siis meile esitatud, siis meie omalt poolt lubame, et 24 tunni jooksul võtame siis kindlasti sinuga ühendust ja teeme esmase pakkumise juba nagu sinu võimaluste kohta. Ja kui nüüd see pakkumine on sobiv, siis järgmiseks tuleb siis käed lüüa vara müüjaga. Ja kui selles osas on ka kokkulepet tehtud, et läheb ostumüügi tehinguks, siis tuleks meie poolt, ehk siis panga poolt teha laenuotsus. Selleks võib-olla küsime mõned dokumentid, teeme analüüsi, esitame projekti krediidikomiteele kinnitamiseks ja kui positiivne otsus on olemas, siis saadki juba kokku leppida vara ostumüügi tehingu aja notari juures. Tegelikuses siis see oma finantseeringu teema, millest me täna rääkima hakkame, see tuleb mängu just nagu siin kohas nüüd, et kui positiivne laenutsus on olemas ja tuleb minna notarisse, siis tuleb maksta seal ka see oma finantseering. Ja üldiselt siis oma finantseering on rahaline,
kohe järgmistel slaididel hakkame siis täpsemalt vaatama, mis need võimalused veel on. Aga üldiselt on oma finantseering ja rahas. Ja see tuleb siis maksta seal notari tehingus, kus toimub siis varaostumüügi tehingu sõlmimine. Ja makstakse siis tavaliselt läbi notari depositkonto siis varamüüjale. Et see ei maksta pangale, et see ei lähe pangale, et tihti on selline aru saam, et pangal läheb oma finantseering. Ei, see lähebki sellest ostumüügi hinnast siis tasutuks teie poolt varamüüjale. Ja ülejäänud annab siis pank, maksab samamoodi müüjale, aga see on siis see osa, mida tuleb pangale hakata laenuna teliga, kui te maksatena tagasi maksma. Ja vahel toimub sissemaksu tasumine ka enne seda, kui siis toimub vara päris nii-öelda ostumüügi tehingu tegemine. See on siis uus arenduse varade puhul. Seal siis tuleb see esmane sissemakse maksta võlaõigusliku lepingu sõlmimisel arendajale. Ja kui vara on valmis, siis minnaks uuesti notarisse, tehakse siis asjaõiguslik ostumüügi tehing. Ja siis maksame meie selle ülejäänud ostumüügi hinna ehk siis laenu ka arendajale edasi. Ja kõige lõpuks siis, kui võtmed käes, siis hakkab laenumaksete tasumine ja lisaks tuleb siis ka kindlustada see vara, mis on siis laenu tagatiseks antud, ehk siis teie uus kodu. Aga enne veel, kui täpsemalt siis oma finantseeringu slaidini jõuan, siis paar sellist mõttekohta või infot ka veel. Et päris neid reegleid, kuidas laenu anda, kellele laenu anda, pank ei saa, üks ei otsusta. Et ka pankadele on reeglid pandud erinevate regulatsioonide ja seadustega. Ja nendest siis olulisemad on välja töötanud Eesti Pank. Ja siin slaidil siis me näemegi, mis on need kolm põhireeglit, mis Eesti Pank on kõikidele pankadele ühtselt seadnud, milles siis kodulaenu väljastamisel lähtuda tuleb. Nendest esimene on ka siis see, et me saame ühe vara vastu laenu anda kuni 85% selle ostumüügi hinnast. On võimalik siis ühe oma finantseeringu osana kaasata ka KredEx käendus ja sel juhul on võimalik laenu väljastada kuni 90% vara ostumüügi hinnast. Ehk siis minimaalne oma finantseering saab olla 10%. Välja arutud siis, kui on võimalik kaasata lisatagatis, aga sellest ja juba järgnevatel slaididel. Siis teine oluline reegel on see, et eraisiku finantskohustused ei tohi moodustuda üle 50% sissetulekutest. Ja see tähendab nüüd omakorda seda, et kui muidu võib-olla oma finantseering saaks siis vastavalt olla kas 15% või 10% ostumüügi hinnast, siis teisest küljest peab pank kindlasti vaatama ka maksevõimet. Et kui näiteks minu sissetulekud võimaldavad laenu võtta, kõige lihtsam on mängida 100 000 euroga. Täna vist väga palju varasid enam 100 000 eest kahjuks ei saa, aga matemaatiliselt on see hästi lihtne arv, millega siis neid arvutusi näidetena tuua. Ehk siis kui näiteks vara maksab 100 000, ja KredExi käendusel saaksite selle vastu laenu 90 000 või ilma KredExita 85 000, aga näiteks teie sissetulekud ja tänased kohustused võimaldavad võtta laenu ainult 60 000. Et siis ei piisa sellest kas 10 000 või 15 000 sissemaksust. Sel juhul tuleb lihtsalt oma finantseeringut maksta rohkem, sest ei üks ega teine ei saa kumbagi asendada. Et kui mul on näiteks tagatiseks anda varasid mitmeid, aga minu sissetulekud ei võimalda nii suurt laenu, siis paraku ei ole nendest täiendavatest lisatagatistest kasu. Või siis ka vastupidi, et kui mu sissetulekud võimaldaksid palju rohkem laenu võtta, siis ikkagi meil on need piirmäärad ees, kui palju me ühe vara vastu finantseerida siis tohime. Ja kolmas Eesti Panga reegel siis kodulaenude väljastamisel on see, et
et kodulaenu tagasimakse periood saab olla kuni 30 aastat. Ehk siis sellest pikemaid laenulepinguid ei saa tagatisega sõlmida. Nii, aga siis jõuame juba asja juurde täpsemalt, ehk siis mis asi see oma finantseering kinnisvara ostul siis on. Oma finantseering siis hästi lihtsas keeles öeldes on siis rahasumma, mis peab laenu taotlejal endal siis laenu võttes olemas olema. Miks see peab olemas olema, on üks põhjus on see, mis oli eelmisel slaidil, et on siis kehtestatud need reeglid Eesti Panga poolt, et me ei saa finantseerida 100% ühe vara tagatisel. Ja tegelikult see põhjus seal juures on ka see, et kui siis laenuvõtja kaasab ka mingi oma rahalise panuse varaostul, siis loomulikult laenuandja jaoks on laenuandmise risk väiksem. Ehk siis tegelikult see distsiplineerib ka laenuvõtjat, kui ta on juba enda raha sinna kinnisvara ostu alla pannud, siis tegelikult on statistiliselt ka tõestatud see, et need kliendid, kes kaasavad mida suurem oma finantseeringu, seda väiksem on see tõenäosus jääda selle laenumaksete teenindamisega hätta. Nii et eks sellest tulenevalt see laenamisel see oma finantseeringu nõue tuleb. Ja siin siis oma finantseeringu kohta on mul infona veel välja toodud siis põhimõtteliselt need samad põhimõtted, et 100% finantseeringut me ühe vara ostumüügi hinna vastu ei saa väljastada. Aga oma finantseeringut on võimalik vähendada lisatagatise või kriteksikäenduse kaasamisega. Ehk siis kui muidu on vajalik vähemalt 15%-line oma finantseering, siis kriteksikäenduse kaasamisel saab seda vähendada 10% peale. Ja lisatagatise kaasamisel võib oma finantseeringu vajadus olla isegi 0%. Ehk siis saaks anda ka 100% ostetava vara ostumüügi hinnast raha, kui on siis sobiv lisatagatis, mis katab ära üldse selle rahalise oma vajaduse kaasamise vajadus. Oma finantseeringu täpne summa sõltub varast. Et kui minimaalne oma finantseering on 15%, ilma siis kredeksi või lisatagatise kaasemiseta, siis tegelikuses iga vara puhul see siiski nagu 15% ei ole. Et 15% oma finantseeringut on võimalik siis pakkuda uute varade ostul üldjuhul, aga siis vanemate varade ja selliste suuremate varade nagu ridaelamud ja eramud puhul tegelikult see oma finantseeringu nõuem pankadel üldjuhul ikkagi suurem, et ta jääb kuskile 20-30% juurde. Miks see tuleneb just eelkõige sellest, et mida likviidsem see vara on, seda suuremat riski saab laenu andmisega selle vastu võtta ja mida väiksem on vara likviidsus, ehk siis tema nii-öelda ostusoovijate arv on väiksem või tema nii-öelda müügivõimaluste arv on väiksem, siis seda suurem on tagatisena tema risk ja seega seda suurem on ka see rahaline oma finantseeringu nõue, mis tema ostul siis küsitakse. Aga selle oma finantseeringu suurus on nõue siis lisaks sellele, et mis on selle tagatisvara siis olemus, kas ta on uus vana korter, ridel oma maja, et lisaks sellele sõltub see ka siis selle vara seisukorrast ja asukohast. Ja nagu ma siis ka ennem välja tõin, et omakorda oma finantseeringu nõue võib suureneda ka siis, kui maksevõime ei võimalda siis soovitud laenusummat väljastada. Nii, aga edasi mõned tähelepanukud oma finantseeringu kohta. Oma finantseering peab olema rahaline, ehk siis see ei saa olla näiteks käendus, väärtpaberid, auto või veel midagi sellist. Et see tuleb maksta siiski rahas. Ja see võib olla siis kas enda poolt kogutud, see on see ideaal variant,
Aga võimalus on ka see, et vanemad annavad selle tihtipeale noortele esimese koduostjatele kingiks. Ja see ei ole kindlasti probleem, et vahel tekib laenutaotlejatel selline vale arusaam, et vanematelt kingiks saadud raha ei ole nagu hea panga silmis. Tegelikult on see panga poolt täiesti mõistetav, et noorel ei olegi võimalik võib-olla veel sellist summat kokku koguda ja kui vanemad aitavad, siis see on täiesti tervitatav. Lihtsalt miks pank seda küsib on see, et pank peab sellest oma finantseeringu päritolust aru saama ja me peame krediidiprojektis seda kajastama, et kust see raha pärineb ja seetõttu me küsimegi, et aru saada. See ei tohi olla laenatud. Et ka seda juhtub, et see võetakse vahel näiteks tuttavatelt laenuks või mõnest teisest pangast väikelaenuna laenuks ja see ei tule laenu taotlemisel välja ja pärast see siiski tavaliselt tuleb välja, sest hiljemalt notaris on vaja põhjendada veel kord seda oma finantseeringu päritolu. Et siis on natuke pahasti, sellepärast, et kui see võtta nagu laenuks, siis tegelikult on ka see teie kohustus ja siis me peaksime maksevõime arvutamisel ka sellega kui kohustusega arvestama. Et teatud juhtudel võib-olla, kui sissetulekud võimaldavad, siis võib-olla see ka tuleb nagu välja maksevõimest, et oma finanseering on eraldi laenuna ja ülejäänd on kodulaenuna. Aga ega ta väga hea tava ei ole, sest et teile vaja hakata teenindama korraga kahte kohustust, mis võib muutuda üsnagi keeruliseks. Siis veel, et oma finantseeringut ei saa tasuda järelmaksuga. Ehk siis, kui ta näiteks teete müüjaga sellise kokkuleppe, et hästi, et see oma finantseeringu osa müüja nõus, et te maksate selle näiteks mitte nüüd kohe, vaid 5 aasta jooksul, siis jah, juriidiliselt saaks sellist järelmaksulepingut teha, aga laenu väljastamisel see juriidiliselt ei ole lubatud, et laenu väljastamisel on nõue, et see saab tasutud koheselt ostumüügi tehingu tegemisel. Et sest tulevikus tekivaid vaidluseid tuleks siis vältida, et seal ei pruugi need asjad tulevikus nii täpselt minna, nagu algul kokku lepitud on ja seega, kui on plaan võtta ka pangalaenu, siis tuleks oma finantseering tasuda siis koheselt. Et kui jah, on võimalik kogu ostumüügi hinna ulatuses leppida kokku müüjaga järelmaksu osas, et siis loomulikult saab ka sellised kokkulepped eraldi teha, aga need on siis sel juhul, kui pangalaenu ei kaasata. Ja nagu ma juba ka siin jõudsin mainida, et miks me siis küsime, kus te selle oma finanseeringu raha saite, ongi see, et päritolu peab olema pangale teada. Et meil on siis kohustus selles osas aru saada kliendi raha päritolust. Ja tavaliselt siis oma finanseering tasutakse läbi notari konto müüjale. On ka neid juhuseid, kus ostjad tasuvad siis oma finanseeringu otse müüjale, kuid jällegi võib-olla selles mõttes ei ole väga hea tava, et enne kui te notariaalse lepingu teete ja mingid suured summad müüjale ära kannate, siis tegelikult võtate väga suure riski selles osas, et kas ikkagi lõpuks kõik kokkulepped peavad ja see ostumüügi tehing saab selliselt tehtud, nagu kokku oli lepitud. Pigem, et kõik oleks juriidiliselt korrektne, on kõige mõistlikum see, et läbi notaritehingu kannate ka teie oma raha osa müüjale. Selleks on notaritel siis notarikontod, kuhu te tehingu ajaks selle raha siis kannate ehk deponeerite ja peale tehingut notar kannab siis selle summa ise müüjale edasi ja pank kannab ülejäänud. Ja üks selline väikene hoiatus või tähelepanu juhtimise koht ka siis siin minu ettekandes, et ära kunagi tee sissemakset enne, kui sa ei ole saanud pangalt kinnitust laenu saamise osas. Et on ette tulnud selliseid olukordi, kus on leitud endale mingi sobilik vara, tehtud mingisugused kokkulepped ja juba ka esimesed sissemaksed ja võib-olla laenu kohe ei olegi vaja, sest näiteks vara alles valmib või müüjal ei olegi müügiga kiire, aga siis samas, kui minnakse hiljem, kui raha on vaja nüüd, et ostumüügi tehingut teha, minnakse siis
panka seda ülejäänud raha küsima, siis selgub mingi põhjus, mille peale isegi ei tulda, et miks pank ei olegi valmis laenu väljastama. Ja siis tekib selline hästi keeruline olukord, kus ühest küljest on teil mingi kokkuleppe kellegiga. Te olete nii-öelda lubanud maksta mingi tähtaja jooksul siis ülejäänud ostumüügi hinna ja teisest küljest teil ei ole lahendust, ehk siis teil ei ole tuge selle panga laenuna. Et seega alati, nagu me paar slaidi tagasi vaatasime, kõigepealt laenutaotlus, laenuhaldur analüüsib läbi, pakub välja võimalused, annab teada selle laenu võimekuse ja kui selles osas on turvatunne olemas, et siis on kindlasti julgem juba ka kokkuleppeid müüjaga teha. Ehk siis ja enne sissemakse tasumist võiks pangatöötajaga konsulteerida, kas ülejäänud osas finantseeringut ikka saab. Siis millele veel oma finantseeringu osas tähelepanu pöörata on see, et kindlasti just kui oma finantseeringu hulka oleks mõistlik arvestada, siis ka need kulutused, mis algul lähevad, et kui ta nüüd ise plaanite endale oma finantseeringut koguma hakata või juba kogute, et siis kindlasti lisaks sellele, et see oleks siis vähemalt 10% ostumüügi hinnast, tuleks tähelepanu pöörata ka sellele, et esialgsed kulutused uue vara ostul on päris suured. Et esiteks alustades lepingutasudest, et teil tuleb siis tasuda erinevad lepingud notarile, pangale, hindajale, siis lisaks tegelikult olenevalt, mis korterid ostate, siis vajate te ka raha sisustamiseks, köögimööbli ostmiseks. Ja kui osta sellist juba nii-öelda kasutatud vara, siis võib-olla on selles osas alustada kergem, aga kui osta uus arenduse kinnisvara, et siis on kindlasti see, et need asjad sealt puuduvad. Nii. Ja millised need oma finantseeringu liigid siis on, et räägime nendest igaühest siis ka veidi eraldi. Sellest vist on juba kõigil pilt selge, et mis on see rahaline sissemakse. Et see on reaalne raha, mida ma siis ostumüügi hinnast müüjale tasun. Aga täiendavad võimalused siis nagu läbi juba ka käis siin korra on siis KredExi käenduse kaasamine ja lisatagatise kaasamine. Ja siia olen pannud kahe sellise lingi, et LHV kodulehel kodulaenu teemal on meil selline tore kalkulaator nagu koduostu planeerija. Et kindlasti ka seal, kui on koduostu mõte plaanis, tasub käia ja vaadata ja oma võimalustega tutvuda, et see on selline virtuaalne kodulaenu haldur, kes aitab ka juba teil natukene arvutada seda, et millist kodu osta ja millist laenuvõimekust on võimalik endale lubada. Aga jah, et siia siis selle olen pannud ka siis selle mõttega, et võib-olla mõelda selle koduostu juures siis ka eelarve koostamisele, et kui palju siis ma oma finantseeringut kokku koguda saan või panustada saan. Ja arvestan see juures ka siis esialgsete kuludega. Nii, aga siis lähemalt rääkides nendest täiendavatest oma finantseeringu asendamise võimalustest alustame siis KredExist. Et üks võimalus on siis KredExi käenduse kaasamine. Ja mis see KredExi käendus siis on, et KredExi sise enesest oma olemuselt on siis riigi sihtasutus ja nende siis pakutav eluasemelaenu käendus on mõeldud inimestele, kes soovivad endale eluaset osta või renoveerida või ehitada. Ja KredExi kaasamine aitab siis seda esmase sissemakse kohustust vähendada. Ehk siis, kuna me juba rääkisime, et see oma finantseering võib siis olla 15%, võib olla 20%, võib olla 30%, siis KredExi käenduse kaasamine aitab seda vähendada 10% peale. Ehk siis 10% tundub võib-olla selline üsna reaalne summa, mida on võimalik kokku koguda mõnede aastatega, hakates juba siis varem planeerima, et millist kodu ma osta tahaks ja kui palju ma jõuan oma finantseeringut kokku koguda.
aga jah, võib-olla 20-30% kogu koguda on juba kättesaamatu. Seega päris suur osa klientidest KredExi käendust kasutab. Ja KredExi eluasemelaenu käendused on turul olnud juba paar aastakümmet ja nende eesmärk on just siis nagu toetada seda eelkõige seda esimese koduostu, just seda, kus mul ongi võib-olla veel lühikene töökogemus, pole jõudnud väga veel pikalt säästa, olen alles võib-olla lõpetanud ülikooli, et võib-olla teiste kinnisvarade ostmine, vahetamine on juba lihtsam, et siis ma ühe kinnisvara müün, sealt saan võib-olla oma finanseeringu ja nii edasi. Aga just, et toetada eelkõige noori, aga tegelikult mitte ainult noori, et need sihtgruppid on üsna laiad ja katavad väga palju erinevate vajadustega inimesi. Ja KredExi käendus tähendab siis sisuliselt seda, et KredEx võtab laenumaksmise kohustuse enda kanda siis, kui laenusaajad enam ise laenu tagasi maksta ei suuda. Ja tegelikult KredEx mingisugust rahalist oma panust kodulaenu puhul ei väljasta. Et KredEx lihtsalt siis käendab seda osa, mida muidu nõuaks pank rahas. Et kui me nõuaksime oma finanseeringut näiteks 15%, aga me võtame KredEx käenduse juurde, siis 10% paneb laenutaotleja rahas ja 5% käendab KredEx. Ja see tähendab seda, et klient saab lihtsalt rohkem laenu selle 5% ulatuses ja KredEx tuleb mängu alles siis, kui peaks juhtuma, et klientid ei maksa oma laenu tagasi. Et siis KredEx katab pangale vastava osa ja nõuab ikkagi välja sellelt inimeselt, kes siis selle maksmata on jäänud. Nii et paraku selline leevendusmeede, aga mitte nii-öelda kingitus. Ja tegelikult on KredExil ka üks selline sihtgrupp, millega on lausa võimalik oma finanseering 5% peale viia. Ja see on lasterikas pere. Et natukene järgnevatel slaididel toon välja infot ka siis nende erinevate sihtgruppide kohta, aga selle kohta, mis peab olema täidetud, et täpselt mingisse sihtgruppi kuuluda, saab juurde lugeda siis kas LHV kodulaenu kodulehe info juurest või siis KredExi enda lehelt. Aga lasterikas pere tähendab siis kolme või enama lapse omamist. Ja selle sihtgruppi puhul siis on jah võimalik seda oma finanseeringut viia lausa 5% peale, rahalist oma finanseeringut. Ja kui võtta KredEx käendus appi ja 10% maksta raha sise sisse, siis lisatagatist kasutada ei olegi vaja. Nii. Ja KredEx käendus lõpeb teie kodulaenu lepingus automaatselt, kui siis see osa on teil laenust tagasi makstud, mida KredEx käendas. Selle näite puhul siis näiteks 5%, mis ma enne tõin. Ja kes seda KredEx käendust siis kasutada saavad? Saavad kasutada siis energiatõhusa eluasemostjad, rekonstrueerijad, noored pered, paljulapselised pered, kuni 35-aastased spetsialistid, ja kaitseväe või kaitseliidu veteranid. Nii. Ja millega siis veel tuleb KredEx käenduse kaasamisel arvestada on see, et KredEx käenduse suurus võib olla kuni 24% laenu tagatise väärtusest, kuid mitte rohkem kui 20 000 eurot. Ehk siis kui pank küsib väga suurt sissemaksu, ja see läheb rohkem kui 20 000 eurot, siis võib loomulikult juhtuda ka see, et ikkagi oma finanseering nendel juhtudel võib olla vajalik rohkem kui 10%. Tuleb üks näide ka selle kohta, et siis on natukene parem pilt ees, mida ma selle all mõtlen. Ja energiatõhuse eluaseme omandaja või eluaseme energiatõhuseks rekonstreerija sihtgrupp, et seal võib see KredEx käendus olla kuni 50 000 eurot. Ja KredEx käenduse kaasamine on tasuline, aga see on ühekordse tasuga. Ehk siis lepingu sõlmimisel tuleb maksta ühekordne tasu 3% siis sellest käendatavast summast.
ja selle siis tasute pangale ja pank siis ise maksab selle edasi KredExile. Ja siin üks selline näide siis ka juba sisse toodud. Et kui laenutaotleja soovib osta korterit, mille hind on 100 000 eurot ja oletame siis, et tema oma finanseering saab olla minimaalselt 15% selle vara puhul, ehk 15 000 eurot, siis maksimaalne laenusumma, mis pank saab talle väljastada, on 85 000 eurot. Aga kui nüüd kaasata sellesse laenulepingusse KredExi käendus, on koduostel vaja panustada ainult 10% ehk 10 000 eurot ning pank on valmis väljastama siis 90 000 eurot laenu. Ja selle puudu oleva 5 000 käendab siis KredEx. Aga kui näiteks kuni 100 000 eurose korteri plaanib osta pere, kus kasvab vähemalt 3-19 aastast last ja kaasata siis paljulapselise pere KredEx käenduse sihtgrupp, siis on vaja rahalist oma finanseeringut kaasata ainult 5000 eurot ning pank väljastab kodulaenu summas 95 000 eurot. Et siin siis selline lihtne näide nagu selle võimaliku minimaalse oma finanseeringu kaasamisel ja siis tavatingimuste juures 10% või siis paljulapselise peresihtgruppi puhul 5%. Ja võib-olla siis lähemalt ka natukene veel nendest sihtgruppidest, et mis need KredEx käenduse sihtgruppid siis on. On siis noor spetsialist, seal on siis hariduse nõue, see peab olema siis kas kutseharidus või keskharidus, vabandust, kutseharidus või kõrgharidus. Keskharidusega paraku siia sihtgruppi ei kuulu, kutse või kõrg sobib. Ja kuni siis 35-aastane noor spetsialist. Teine sihtgrupp on siis noor pere. Seal siis on tingimused sellised, et kas taotleja on kuni 35-aastane ja tal on vähemalt üks kuni 16-aastane laps või kuni 40-aastane ja vähemalt kaks kuni 16-aastast last. Siis on energiatõhusa eluaseme omandaja või eluaseme energiatõhusaks rekonstrueerija sihtgrupp. Ja seal on siis ootused need, et see ostetav vara peab kuuluma kas A või B energiaklassi või kui tegemist on rekonstrueeritava elamuga, siis sobib ka C energiaklass. Neljas sihtgrupp on lasterikas pere. See siis sai mainitud ka, et seal siis on vähemalt kolm last peres. Kuni 19-aastased ja seal ei ole tähtis taotlejate vanus. Ja on siis kaitseväe või kaitseliidu veteran ja nemad siis saavad siis vastava tõendi nii-öelda siis kaitseväelt selle kohta meile esitada, et nad sinna sihtgruppi kuuluvad. Ja vähemalt siis üks laenu taotlejatest peab kuuluma mingisse nendest sihtgruppidest, et kui näiteks kaks taotlejat on, abikaasad taotlevad laenu, üks kuulub sihtgruppi, teine ei kuulu, siis see on täiesti sobilik. Ja vähemalt siis ka üks abikaasadest või vabaabielu puhul siis mõlemad taotlejad peavad saama siis ka selle vara omanikuks, kui nad KredEx käendust kaasavad. Plus lisaks nad peavad saama ka selle vara kasutajaks. Miks? Sest siin on toodud siis välja ka kaks sellist punkti veel, millel tähelepanu pöörata ja esimene nendest ongi siis see, et käendusega ostetud vara ei või välja üürida. Et kuna KredExi nagu mõte on siis toetada oma kodu soetamist, siis see ei ole mõeldud investeerimiskinnisvara ostmiseks. Jah, kui tuleb elus ette selliseid ootamatuid olukordi, kus võib-olla on vaja lühiajaliselt koduks ostetud vara üürile anda, siis sellist lühiajalist erandit saab KredExit taodelda. Aga kui ongi eesmärk osta üüri kinnisvara, siis selle vara ostmisel KredExi käendust kaasata ei tohi. Ja teine oluline nüans, et käenduse taotlemine on tegelikult hästi lihtne. See käib läbi panga, et KredExi poole eraldi ei ole vaja pöörduda. Meie saame ise selle analüüsi teha, me oleme volitatud esindajad KredExil, saame ise analüüsida, kas taotleja vastab KredEx käenduse tingimustele
ja suhtlemme Gredexiga ise. Sõlmime lepingud ise, edastame info Gredexile ise, edastame tasud. Nii et selles mõttes erinevaid vastaspooli või mingit keerukat protsessi kliendi jaoks üldse ei kaasne. Et seal mingisuguseid lisaprotsesse läbida ei tule. Ainult üks dokument tuleb lisaks esitada, mis tõendab siis seda, et te vastavasse sihtgruppi kuulute. Ja enne kui siis jah, Gredex käendus kaasamise peale mõelda laenu taotlemisel, tasuks siis kontrollida üle, et kas ma mõnda sihtgruppi kuulun. Ja seda siis saate teha Gredexi kodulehel. Ja nüüd siis lihtsustamiseks räägitud jutule ka paar näidet siin eraldi veel välja toodud. Esimene siis selline lihtsam näide, kus Gredexi käendus on täiesti piisav, ilma et peaks oma finantseeringusummat suurendama, ehk siis näiteks kui koduhind on 100 000. Selle vara puhul toome siis näitena välja, et pank tahab oma finanseeringut 20%, aga klient tasub 10 ja Gredex käendab 10, siis laenu saabki 90 000, 10 000 käendab Gredex. Ja Gredex ühekordne tasu 3% käendatavalt summalt on 300 eurot ja laenulepingu tasu 300 eurot. Nii, ja veidi keerulisem näide, millele ma ennem viitasin, et kus võib juhtuda ka see, et ka Gredex käendusest ei piisa ja peab ikkagi oma finanseeringut suurendama, on siis selline. See siis võib juhtuda kallimate varade puhul. Ehk siis oletame, et koduhind on 250 000, oma finanseeringu nõue 20% ehk 50 000. Ja kui siis näiteks taotleja kuulub Gredexi sihtgruppi näiteks noor spetsialist, kus käendus, Gredexi käendus saab maksimaalselt olla 20 000, siis tegelikult 50 000, kui Gredex käendab 20, siis peab ikkagi ise maksma 30 000 rahas, ei saa maksta 10% ainult 25, sest et jääb puudu sellest Gredex käenduse maksimaalsest võimalikust piirist lihtsalt ei saa üle minna. Aga välja arvutud siis sihtrühm energiatõhus eluase, kus siis Gredex tegelikult saab käendada kuni 50 000 ja see tähendab seda, et 30 000 siis saabki, või 25 000 saabki ilusti siis ära käendada Gredex ja rahaline oma finanseering jääb 10% ehk siis 25 000. Ja jällegi tasu muidugi siin natuke suurem, Gredexi tasu, aga see on ühekordne, 3% siis käendatavalt summalt. Ja laenulepingu tasu suurema summa puhul võib olla ka suurem, aga alates 300 eurost. Aga Gredexi osa läbisime ära. Loodetavasti läks natukene pilt selgemaks. Teine siis oma finanseeringu vähendamise võimalus on lisatagatise kaasamine. Et kui siis rahalist oma finanseeringut oletame, et ei ole üldse või on väga väikses summas, siis on võimalik asendada seda lisatagatise kaasamisega. Aga seal on jällegi omad sellised mõned nõudmised või tähelepanekud, millest siis peab lähtuma. Esiteks lisatagatiseks kõige ideaalsemalt sööbib siis taotlejale kuuluv laenuvaba kinnisvara. Et sel juhul üldjuhul mitte mingisugust probleemi sellega ei teki, et see lisatagatiseks ei sobi. Välja arvatud, kui seal on peal kehtiv teise panga laen. Et siis sellisel juhul tuleb see uus laen võtta ka, kas sealt samast pangast, kus see laen on juba kehtiv, või siis saab selle teise panga laenu kenasti ka refinanseerida selle uue laenu võtmisel ja siis saab seda sama lisatagatist kasutada. Reegel on lihtsalt see, et ühel varal olevad siis erinevad laenud peavad olema ühes ja samas pangas. Et erinevad hüpoteekipidajad ei saa ühte ja sama vara koormata erinevate laenudega. Et see on jällegi Eesti panga poolt tulnud nõue.
Ja kui on endal siis seda laanuvaba kinnisvara või siis jah, mingi väikese laanujäägiga kinnisvara, mida saab siis uue laanuvõtmisel kasutada, sest see on kõige ideaalsem variant ja see on täiesti nagu lubatud. Et ei pea sel juhul oma finanseeringut uue varaostuks üldse kaasama, teie oma finanseering just kui ongi see teie olemasoleva vara vaba väärtus. Aga millest muidugi veel sõltub see lisatagatise sobivus on siis selle turuväärtus, et kas selle turuväärtus on piisav, et katta seda puudolevat oma finanseeringut. Ja samamoodi loomulikult samad nõudmised, mis põhivarale, et milline on tema seisukord, milline on tema asukoht, et kui sobilik ta selles osas siis tagatisena on. Tagatis peab kindlasti olema kindlustatav. Need on need reeglid, mis kehtivad siis nii põhitagatisele kui ka lisatagatisele ühtemoodi. Sobib siis elukondlik kinnisvara, ehk siis mingid ärihooned, garaažid, büroopinnad, need siis kodulaenu tagatiseks ei sobi. Ja tagatiste dokumentatsioon peab olema korras. Et tihti peale on varadel tehtud erinevaid ümberehitusi, mis nõuavad siis dokumentatsiooni korrastamist, et kindlasti siis seda ka pank jälgib. Ja kui nüüd rääkida, et milline lisatagatis veel sobib, et kui me rääkisime, et sobib sinu enda laenuvaba kinnisvara, siis võime kaaluda ka taotleja siis lähi ringi sugulastele kuuluvat vara, eelkõige siis ema isa vara, aga see on üldjuhul lubatud ikkagi vaid siis, kui taotlevad esimest laenu noored, kellel siis varasem kinnisvara puudub, on värskelt lõpetanud õpingud või asunud alles tööalaselt karjääri või siis nii-öelda tööteed alustanud alles, et nad ei olegi jõudnud veel jällegi piisavalt vabu vahendeid koguda. Et, ja tõenäoliselt ka nende vanemad ei ole veel pensioniealised, et samamoodi nii-öelda saavad veel vajadusel laenu teenindamisel abiks olla. Või on vanematel mitu erinevat kinnisvara, kus siis ongi võimalik seda vaba kinnisvara noortele lisatagatiseks anda. Aga jah, nagu siin siis ka kirjas on, ei sobi meile lisatagatiseks selline vara, kus varaomanik on pensioniealine või siis on selle pensioniealise isiku elukohtse vara. Just nendel samadel põhjustel, et kui midagi halba peaks juhtuma, mingi must senaarium, et need laenutaotlejad oma laenu teenindada ei jaksa enam, siis kindlasti me ei soovi keegi, et tekiks selline olukord, et me paneme oma korda ohtu kellegi teise elukoha, ehk siis selle inimese vara, selle inimese kodu, kes selle lisatagatise andis. Et seega võib-olla juba elus edasi jõudnud inimesed, kellel on juba teise, kolmanda kinnisvara ost, kellel on juba endal kinnisvara, kes on juba piisavalt tööturul olnud, et seal on pigem mitte vastutustundlik kaasata kolmandate isikute kinnisvara lisatagatiseks, vaid seal me nagu eeldame, et võiks vähemalt see 10% sääste olla juba. Ja siis veel selline oluline tähelepanek, mida kliendid tavaliselt arvavad, et lisatagatis vabaneb laenulepingust automaatselt, aga tegelikult mitte, et esialgu ikkagi, kui me sõlmime lepingu, siis nii see põhivara kui ka lisatagatis tegelikult just esialgse kokkuleppega jäävadki sinna lepingusse siis lõpuni, et kas on siis 25 aastat või 30 aastat see laenulepingu pikkus. Aga noh, ilmselgelt 30 aastat seda lisatagatise vajadus seal tegelikult ei ole, aga lihtsalt kui siis on see hetk käes, kus ostetud vara väärtus on nii palju tõusnud või laenu on nii palju tagasi makstud, et seda lisatagatist enam ei ole vaja, et siis saab taodelda pangalt siis seda lisatagatise vabastust, aga selleks tuleb siis teha uus hindamisakt põhitagatisele, vastav krediidiotsus ja siis sõlmida lepingu muudatus, et see lisatagatis sealt nagu vabaks lasta. Ja veel kord räägin ka sellest maksevõime poolest. Et samamoodi nagu siis ennem välja tõin, et lisatagatis ei suurenda seda võimaliku laenusummat sissetuleku vastu.
et kui ikkagi sissetulek ei võimalda anda soovitud laenusummat, siis lisatagatis seda ei päästa. Ta katab lihtsalt ära selle rahalise omafinanseeringu vajaduse juhul, kui sissetulekute vastu on võimalik 100% ostumüügina vastu laenu anda. Ehk siis lisatagatise kaasamine on ka ainukene võimalik viis, kuidas saada 100% ulatuses ostumüügihinnast laenu, sest lihtsalt see rahalise omafinanseeringu puudumine, selle katab ära siis see lisatagatise väärtus, aga jällegi juhul, kui maksevõime taotlejal lubab võtta 100% ostumüügihinna ulatuses laenu. Ja veel üks selline mõttekoht siia ka seoses selle vanematele kuuluva lisatagatise kaasamisega, et siis tasuks alati mõelda niimoodi, kui on soov kellegi kolmanda isiku lisatagatis panti nii-öelda panna, et ka nemad peavad olema valmis seda laenu teenindama. Ehk siis kui tekib näiteks laenutaotlejal endal raskus, siis tegelikult selleks, et ei peaks varaliselt realiseerima, tuleks tõenäoliselt lisatagatise omaniku lappi tulla ja et nii-öelda siis aidata ka seda laenu sel perioodil teenindada, kui on raskused. Nii et sellele peaks kindlasti alati ka kui ise anda kellegile nii-öelda lisatagatis oma pereliikmele, siis sellele tasuks nagu niimoodi mõelda. Sest eks neid lugusid on, kus me anname näiteks kas või mingid käendusi ja mõtleme, et me ei pea kunagi seda teenindama, aga tegelikult see oht on olemas. Kodulaenu puhul õnneks neid kurbi juhtumeid, ma arvan, et mõni ikka on, aga neid väga õnneks ei ole olnud, kus oleks vaja vararsid realiseerida. Aga lisatagatise kaasamise kohta siis ka selline näide, et selle lisatagatise turuväärtusest me ei tahaks, et see osa, mida ta katab seda puuduvat oma finanseeringut, me ei taha, et see oleks rohkem kui 50% selle lisatagatise väärtusest, et jällegi riske maandada. Ehk siis siia tuues näita juurde, et kui näiteks on soovusta korterit hinnaga 100 000, peab oma finanseering olema vähemalt 15 000 eurot, ehk maksimaalne laenusumma soetatav objekti tagatisel oleks 85 000 eurot. Kuid oletame nüüd, et siis puudub see rahaline oma finanseering ja on soov kasutada lisatagatist. Sel juhul siis, kui lisatagatiseks on näiteks korter, mille turuväärtus on 60 000 eurot ning eeldades, et pank väljastab laenu 50% ulatuses selle turuväärtusest, on võimalik laenusumma kuni 30 000 eurot selle lisatagatise vastu siis. Ja kui nüüd maksimaalne laenusumma tagatiste vastu oleks sellisel juhul see 85 000 ostetava vara vastu ja 30 000 siis lisatagatise vastu, ehk siis 115 000 eurot, aga tegelikult vara maksis 100 000, nii et siin jääb isegi nii-öelda varuruumi. Aga kui nüüd see korter on kallim ja siis on nii-öelda oma finanseeringu nõue juba suurem, mille kaal läheb selle lisatagatise vastu, siis võib ka juhtuda nii, et ei tule välja sellest lisatagatise väärtusest. Et siis on nagu mõtte koht, et kas on võimalik kaasata mõnda teist lisatagatist, osta odavamad kinnisvara või siis panna lisatagatis ja siis natukene ka oma finanseeringut. Sest näiteks lisatagatise kaasamist saab kaaluda ka siis, kui ma oman 10% oma finanseeringut, aga ma ei kuulu KredExi sihtgruppi. Et siis on ka variant see, et ma panen natukene rahas ja natukene katab lisatagatis. Et neid asju saab kombineerida. Nii. Ja kodulaenu lisatagatiseks ei sobi siis äripinnad, hoonestamata kinnistud, vallasvara, autod, käendus ja finantsinstrumentid, ehk siis mingid aktsiad ja investeeringud. Ja jälle siis üks näide. Kui näiteks koduind on 120 000 eurot, nõutav oma finanseering on 20% ehk 24 000 eurot, laenusumma siis ongi 100% ja lisatagatis peaks ära katma 24 000 eurot, siis lisatagatise turuväärtus peaks olema vähemalt 48 000 ehk siis kaks korda suurem. Ja mis need lisanduvad kulud on, siis kui me lisatagatisega laenu väljastame, lisatagatist tuleb hinnata,
tuleb sellele ka hüpoteek seada notaris, ehk siis pant panga kasuks ja kaasneb ka lisatagatise kindlustamise kulu, sest mõlemad tagatised tuleb kindlustada. Ehk siis sellised esialgsed kulud lisatagatise kaasamisel on natukene suuremad. Ja laenulepingutasu jällegi alates 300 eurost. Võt, aga sellised siis need nagu oma finantseeringu vähendamise võimalused lahti selgitatult. Aga võib-olla siia lõpupoole räägiks ka natukene siis sellest, et millised need oma finantseeringu kogumise võimalused on. Kindlasti meil on iga ühel mingid erinevaid võimalusi, erinevaid ideid, aga võib-olla need mõtted on vahel siis nii-öelda ka abiks. No, üks viis, mida noored hästi tihti kasutavad, on siis näiteks minna peale ülikooli lõpetamist ajutiselt välismaale tööle. Et siis saadegi oma esimese koduostuks see esimene rahasumma kokku. Teine võimalus, kui ei taha minna kuskil ära, või tahaks ikkagi siin kohe alustada oma töötamist ja teadmiste rakendamist oma erialal, siis kindlasti on mõistlik alustada igakuist kogumist. Selles osas on kindlasti tänapäeva noored väga teadlikud, see on väga tore ja ka LHV teeb päris palju erinevaid investeerimisseminaare, et kindlasti tasub neid kuulata. Investeerimise ABC või rahakogumisega alustamine, et kindlasti ka sealt saab mõtteid, et kuidas siis seda raha nii-öelda mõistlikult kõrvale panema hakata. Aga noh, kui näiteks alustada isegi väikeste summadega, siin olen näitena toonud 85 eurot nädalas ehk 340 eurot kuus, siis tegelikult on võimalik aastaga kolm keskmist palka kokku koguda. Jah, päris aastaga oma finantseeringu summat tõenäoliselt kokku ei saa, aga paari aastaga võib-olla juba peaaegu saab ja kui veel kahekesi koguda, kahekesi osta, siis on nagu veelgi kiirem see tulemus tulema. Ja kolmas viis on siis lähtuda sellisest üldisest säästmise printsiibist, et säästad 10-30% palgast olenemata sellest, kui palju teenid ja iga kuu. Panedki kohe kõrvale, ehk siis just kui inimesed teevad makseid kommunaalide eest või maksed laenumaksete eest, siis see on just kui makse ise endale. Et teed ära ja mõtled, et seda raha sul ei ole. Tasub proovida, kas või väiksema summaga esialgu kui 10% palgast. Minge, et tekib sellest osart ja kirgus, kuge mind. Nii, aga üks selline hästi lihtne kogumisviis, kui investeerimisega tegeleda ei taha, aga päris niisama ka koguda kontole ei taha. Tahaks mingit sellist lihtsalt alustatavat investeerimist teha, siis tegelikult sobiks selleks hästi ka kasvukonto. Loomulikult see oleneb ikkagi iga inimese enda riskitasemest ja soovitusi selles osas jagada ei saa, aga ta on kindlasti kõige selles mõttes võib-olla lihtsam alustada sellel maastikul, sest kasvukonto on siis LHV's selline kogumisviis, kus on võimalik alustada investeerimist väga väikeste summadega. Ehk siis tegelikult seal ei ole püsimakset, et kui palju täpselt iga kuu peab siis sinna kasvukontole kandma. Ja tegelikult see ühekordne makse võib olla isegi 1 euro. Et jah, oleme ausad, et ega sellise väga väikse summaga midagi ka ei kogu, aga ei ole nagu selles mõttes sellist pigistatud tunnet, et ma nüüd pean igagu mingi summa sinna maksma, et seda saab nagu täiesti alustada ka väiksemate summadega. Ja mis selle siis sellise kogumise eelised on see, et regulaarne investeerimine ei ole kohustuslik, kui tuleb selline raskem periood elus, kus ongi suuremad väljaminekud või väiksemad tulud, siis sel perioodil ei pea need sissemaksid sinna tegema. Sinna saab investeerida otsekorraldusega, et saab sõlmida ka sellise lepingu, et iga kuu läheb siis mingi summa sinna, mida saab muuta, et ei pea ise nii-öelda neid kandeid sinna tegema. Siis väärtpaberitehinguid ei pea seal ise tegema, vaid raha investeeritakse siis kliendi eest. Küll portfelli koosseisu saab ise valida, aga igal kolmab päeval tehakse need investeeringud siis kliendi eest. Enda portfelli saab valida kuni 10 fondi või aktset
ja määrata nende osakaalud, ehk siis mingil määral saab ikkagi nagu kaasa rääkida enda investeeringute osas. Ja sinna portfelli on võimalik valida ka populaarseid USA aktsiaid. Ja teenustasud on ka kasvakontol siis investeerimismaailmas nii-öelda ühed mõistlikumad, et ostutehingutasu on 1%, haldustasu 0,02% kuus. Ja miks ma üldse sellest kasvukontost võib-olla siin kodulaenu teema juures veel räägin, on see, et meie oleme siis pakkunud välja sellise lahenduse, et kui kasvukontole kogutud raha kasutada LHV kodulaenu sissemakseks, et siis me müügitasu ei võta. Ehk siis kui muidu on ka müügitasu, kui müüja need investeeringud kasvukontol, siis kui see raha läheb, kui see müüja see kasvukonto väärtus ja kahe nädala jooksul toimub see notari tehing, siis müügitasu puudub. Ehk siis, et me saaksime sellega toetada seda, et ikkagi koguda endale esimese kodu ostuks sisse maksu raha. Ja esimesel aastal haldustasu ei ole ja alla 26-aastastel isikutele on see üldse haldustasuta. Nii. Aga mis siis selle kogumise osas veel kokkuvõtvalt öelda on see, et väiksemad kohustused on kindlasti paremad kui suured. Aga eks meie igaühe võimalused ja vajadused on erinevad. Aga kindlasti, kui nüüd seda sobivat kodu ostma hakata, et siis on kindlasti mõistlik mõelda, et see kodu võiks olla mõistliku suurusega. Et selle kodu ülalpidamise kulud, millised need on, et kindlasti sellega ennast kurssi viia. Ja nagu me alustasime sellest, et tee laenutaotlus ja pea nõu laenuhalduriga, siis jah, pank annab sulle nõu ja aitab võtta sul laenumõistlikus summas. Et vahel on nii, et ma olen ise välja valinud mingisuguse kodu ma arvan, et ma pean selle igal juhul selle laenusumma ja selle kodu saama. Ja siis tuleb võib-olla laenutöötajalt see vastulöök, et ei, aga nii palju me laenu ei saa sulle väljastada. Siis tegelikult usu meid, et me nagu ei tee seda nagu pahapärast, vaid tegelikult me hoolime väga sellest, et see väljastatav laenusumma oleks ikkagi nagu jõukohane ka. Et siis võib-olla tasub korraks aeg maha võtta, mõelda, et kas ikkagi on võib-olla mingi väiksema hinnaga võimalik leida sobiv kodu või siis veel natuke näiteks oodata, kui tuleb see õige aeg siis juba suurema koduostuks. Ja kuna me siin juba oma finanseeringust räägime, mis suuresti tähendabki nii-öelda siis raha kogumist, siis kindlasti tuleks tähelepanu pöörata ka sellele, et pärast kodulaenu kuumakse tasumist võiks ikkagi säilida võime säästa vähemalt 10% sissetulekust. Ehk siis kodulaenu võttes peaks mõtlema sellele, et kas ma nüüd maksan ainult kodulaenu ja mul väga midagi üle muu jaoks ei jää peale söögi ja olme, siis tegelikult ideaalis võiks seal ikkagi veel varu olla, et mugavalt ka edaspidi elada. Aga kuidas seda harjutust nii-öelda teha saab, et kui suurt laenumaksat ma siis mugavalt tasuda jõuan, ongi see, et kindlasti kas siis eelnev üüri maksetasumine on selliseks katsetamiseks, et mis on see siuke, kui ma täna maksan üüri, mis on see minu jaoks mugav üürimakse ja kas ma selle jõuan kenasti ära tasuda ja jõuaksin suuremat ka või. Ja teine koht, et kindlasti siis säästmisvõime, et kui palju ma täna suudan kõrvale panna, kas ma pärast kodulaenumakse suuruse, mis mul kodulaenumakse nii-öelda suurus tuleb, et kas ma pärast seda suudan samamoodi. Et päris nii, et ma ei ole ei säästnud ega üüri maksnud ja lihtsalt arvan, et ma suudan maksta nii ärge päris pea ees vette hüpake. Et enne võiks ikkagi natukene proovida, sest kui on see kodulaenu kohustus võetud, siis selles mõttes tuleb iga kuu maksid tasuda ja väga enam proovimisvarianti ei ole. Aga lõpetuseks tooksin välja ka LHV kodulaenu eelised, sest ootame kindlasti kõiki teid meile kodulaenu taotluse esitama, kes on plaanimas oma kodu ostmas. Aga miks just siis LHV-s seda kodulaenu taotelda, siis meie kindlasti eelisteks on meie kiirus, et esialgse pakkumise me teeme 24 tunni jooksul,
Meil on laenu ennetähtaegne tagastamine on tasuta, ka osaliselt. Ehk siis jällegi, kui sa säästad ja kogud mingit raha kokku ja tahad oma laenu kiiremini tagasi maksta, siis selles osas trahvivaba täiesti, et võid seda teha ja mingit lisakulutusi sellega ei kaasne. Eri lahendused finantseerimisel, et me peame kindlasti kinni pidama erinevatest reeglitest, maksevõime arvutamisel, tagatse vastu riski väljastamisel, aga eri lahenduste all ma mõtlen pigem seda, et me mõtleme kliendiga kaasa, oleme paindlikud leidmaks siis mingisugust sobivat lahendust. Pakume kuni 12 kuud maksepuhkust lapse kuni 3-aastaseks saamiseni. Jälle selline hea paindlik viis siis kodustele emmedele issidele, kes tahavad peale vanema hüvitise lõppemist kauemaks lapsega koju jääda, siis annab nagu selle paindlikkuse, et saab vähemalt kodulenumakseid veidi väiksemaks selleks perioodiks muuta. Siis uus arendus kinnisvaraostul me ei küsi uut hindamisakti vara valmimisel, vaid küsime selle vaid laenuotsuse tegemisel ja kui vara valmib, siis uut hindamisakti pole vaja esitada, ehk siis me võtame selle riski koos, et kui hinnad peaksid nii öelda muutuma näiteks turul mädelemaks, siis me nagu oma finanseeringu suurust suuremaks ei muuda. Meid on tunnistatud juba järjest mitmeid aastaid parima teenindusega pangaks ja seda lippu me tahame jätkuvalt väga kõrgel hoida. Ehk siis ma loodan südames, et iga kontakt, iga kodulaenu kontakt, mis te meie pangaga teete, on parima teenindusega. Meil on LHV-s tasuta maksed ja kõige soodsam igapäevapangandus. Seega ei peaks olema ka kuidagi ebamugav meie pangas asju ajada, sest üldiselt kodulaen on tavaliselt ka kliendi kodupangaks. See kodulaenupank on ka kliendi kodupangaks. Ja kindlasti pole vähetähtis ka see, et me oleme Eesti kapitalil põhinev pank ja teie makstud intressid jäävad Eesti majandusse. Mina tänan, soovin teile mõnusat sügisõhtu jätku. Hoidke ennast soojas ja kohtume juba järgmisel seminaril. Jääd aega!